jauh-jauh siya lusan. Ikokodo jauh-jauh muna nung araw kami di son imago para napunta. Barimbing, si Laen, si Tapugolon, si Topul dong at sa Boltok, si Lalay dong at sa Padang, Rapado, Borudot, Bere, Bebereta. Gabi. Ima di na makalatson la sirohanta politikyon. Di na uksadaro hamuna, jala mangulahon, adat sadarion, ima di na panakop ko sari-sari no punta, o pura janakop, ima tu batu napir, tu tampat na timbo, marhalang ulu batu, dot marlagi-lagi tingkar simit. Alani macailas rohanami hubere kami di dos rohamuna, dot di sadari tahimuna, mangulahon akan naulina denggani. Tonon nabi matok sondokon ni na tua-tua, balintang main na pagabe tumundalo si tadoan, ari mudo gabe, ay takas doang hubere kami, masih pauloloan. Matitu. Dilas di rohan tayo nung atumat sa takas hubege kami nagkaningat, taringot tu pargo paron ni na upung na pinako munay, do tuwet hidung na, gabe jala mamora do tong oputaon, napangiduan to tamata na martua de bata, nang dihamugo parang na nang dihita ka na maramarangi, ditabay de bata maangka pasu-pasuna, na si gabe si toro pemparan, tujuan naron si toropan niya mata na martua de bata. Matitu. Eneng batu di rumah, eneng batu di sopo, gabe jala mamora do puntanok taman aku tutu, tutau pada timbo, marhalang-halang batu martiro del tingkar, gasay gabe amma, komparan na hamuna poso, sosoni nang dihitaw saluhun na. Matitu. Pinta-pinta namin tok siya kahaduli muna na kahanggi muna no boru muna no babata martua de bata. Si toro dakarain na si toro lating ngarugudo pulung ngaramos no parbuena. Mamora matoko paranya hana, mamora ko paranyang gina, manguhi ba baruga, soksongan iba bere nang ibeberengan. Matitu. Soksongan iba nang dihamuna saluhun na di dos rohamuna i. Pinta-pinta namin to mata na martua de bata. Asa dolok ipor batua main na masita tapa tulol para-paran. Saut matok kamu jol mana matua, jol mana martua, jala si toro pemparan. Matitu. Jala adong ko nakindi ko parani na tua-tua dope. Naso tu tuan uran na togu nakale tong berbagi do mata na martua de bata tina soda potan uran na togui pinta-pinta nami tok tua mata na martua de bata timumay dito nga sa mata de bata di hamuna tarlumomi ba di anakta di bagala sa dot parumenta asa makhilap na sa nadaw majo sa nazoro mamitaw tua mata na martua de bata ilian uran na togu di na sila si banda kopas marnaka tu bijak si banda jagar marpurung si banda tongang iba pinta-pinta nami tua mata na martua de bata tatangki majalah walang galindang jala galigi di pay sorak ko na mata di bata ma di hamuna sa luna tarlumomi ma di anak tanah so dapat na tunggu be anak pertahi ulu barang baru muna parmas jala mareme Matitu. asa bintang madaru miris to munna sumorop parana to kaburiris marboru betuk torop Matitu. saat di soru saat matubatian upasantani hata nauli saat madaling mangulu saat manggabian saat marhorasan horas mamuna ugabi hami horas mana kami hadu liba buti mada Matitu. wah udah lohan magodakta Langsung mak. gabe majalah horas nang nama morui sangat molotuk kolang kami perno la sisita masih gabe kolang masih lihatan nauli na denggam may mamerek kita ditingki Gabe kami majalah makarno la sisima ita masih ulupan kape utalo kami godak mengaliat sisa ada godang mau utalo kami noai pe permusin nami ala manontor mahami do panani asukutonon ala siaturnya mula-mula siatur mula topa para mula ni huta perserah di dolma Bajaga marisi godang mula-mula kas padomu tu godang soba-soba ale marmula do nauli marmula dalingan asau sombahanya mata na martua de mata asang dia dituturi dari dongani hami tak hobi bona dia sutonon dina mangulahon ada tadi di bagian sadarion kas itu dama musi marisi ima godang si torop pemparani asang dia tu torop pemparani asuton soksoni nang dihami akan marang-marang kita dia akan marhula marboru asang tawag sa utod dama musi ima godang si gabe tauni gabe na niula sinur na pinahan ano nga kaparandatan sila siroha di hami sa luna tilon narion si tolopan niya mata martua di bata lalu seperti itu damang musa balisi ima gondak siliatoni lihat panggabian lihat parhorasan dimonangi harus hutom saskondang di habis aluna lalu seperti itu damang musa balisi ima gondak si bane-bane asang dia bane rohanya mata martua di bata lalu masuk-masuk habis aluna di habis akan marah-marangi tarlu mobi harus hutom soksoni nang di habis akan mulai berburu bere nami lalu seperti itu damang musa balisi ima gondak si tio asatani solo bersaat matu bateat biar kita mangulu satu panggabian satu parhorasan molo boy hatana bajo goparan itu cihubili Gabe gabe.
hamuna anggia matutu di pasu-pasu debata dia muna sa luhut na kaparana balita mabagabi tumudok ko sa taruan ari muna datong gabi ala takas doha mo masih paululuan dia muna sa nami numatakas tutu kayo rito ami di hari-hari nang salpu di nang di ba nako kamu sari-sari ni natuto muna tutaba na tibututo batu nabir marlagi-lagi simin marahalang ulo batu kami betutusin natutuan martang yang mamul to mata mertua di bata asang giat di pasu-pasu di bata tutibo na barita hagabeon tutibo na nang barita habaraon si pasu-pasu ni mata mertua di bata di hamuna tu jolon ni riol asang marta de masong na dia masih batu dusong dalam pinita ni ulat tadi bagas tikon takas lo tutu dihuasi muna nakaning adong dobe tutusian hamuna keparan ni natutuan na di pesta monon naso aku dobe marana aku nang berburu nang hamisan na tua ma mangidohon to mata mertua di bata asang giat di pinta ni uloton di pasu-pasu di bata hamuna asa marurat hamu tu toro si ban tugu marbulung hamu tu ginjang si ban na jagar mardak ka tu sakti si ban na jagar asa jumpa sa na tua asa jengtong main na rumay jum matopak ke rumah di torga di peso ko na mata mertua di bata matulu di hamuna anak dia kana situban anak dohot boru dia kana situban boru jaga kacang nang akal umurna dia kan kasilas ni rohi yang dia batutu martabat tabakalas na roha di pasu-pasu amat mertua di bata asa marpangkal men na songo bor-bor manar tersongor mare-mare ritar songo baro na galatio songo babani mual di barita haga barita hasang abon si pasu-pasu nya mat mertua di bata di hamuna saluk na bonan ya suang sone nang di taon salukna asa dulu ni panampar madopakon dulu berbatua sahat mahamuna saluhut na bonan ni hasu suang sone nang kita masih torogo paran jalan bengkeng sahat tuna sa rumah tu. Ibu pengawian tibo perorasan na ako pasat kami. Sian hamir raja lunggu do raja maga na dong di stel bapinason tibo matutujakan badan siap pun itu dimuna asa turturin na duhur tito na loto di hata na dengan ako pasat kami setok kematung muba jale setok kamayang ko na mose asa gadu-gadu ni hamapun ni mahatubuan si Marsalenggang asa ramah muna sa luhun na bona ni hasuton anak do boru bere inangi bebere muna rak majakon dia kana udi rak mangap dia kana degan asa dapat saya sila sini rohat julon nero sedege sa brundo tamu lao makalaton hinauli hinadega diulot tadi bagasan tikion horas madi hamuna hasuton horas nang hami raja asa sasa isuluma sama tu pelena sahat mai tali maulu jala tapak manang tuna horas ora dari noepe kita kami magudak tate dabe maraja nami mau lihat ma ma sama toita amak pade nami asa jadur mula-mula man tutu jadur mula topa permula di huta parseran jolma beda mama masih gudang mula-mula las padu matu goda somba laos padumu matu goda ciliatoni asa get lihat gabi lihat nang mamora di bona ni hasuton suak suani nang dihiton saluna laos pasahat ma tu goda sitio hasa tadi asa suluma sa matu palena sahat mai tawle mangulu jala tapak manang tuna horas toras baik mau lugunan na tabuy masang ogong babay kang oi ora Kelusan, dikau kau jujumuna ada baru rodo hamil dison salhutna hula muna. matura kami Dasara sudah pagarum do la ide sudah paubi. Sada mah kami pasaton sudi mah hamu yang aton nami dapotan tuli. dabe raja kami Di haroro nami di bagas tikion takas dan di paboto kamu nadi huasi muna. Imana di patibu hamuna. Amang boru nami oppu raja nakok rapak do anakna
dohot pahok puna mo nyate matutu dito hatta dunga bibuy hamuretta buy hamusada lao patangapon amang buru nami na tua munai maratara na bidang mardubuan na godang amgiat matutu mamasok mata bertua de bata manuai saharan ni amang buru nami Tuhan muna goparana dapat sauna dong ipasan di situ tua duluk ni panaparan panatapan tu duluk ni parbatua nang mau na talunay na kunami jauh masih torpo paran jala penggeng satu nasa orang tua matutu ulitan usirait na dengan hatu gua ni pining pajak kita ni napunan nungai ben hamu na ulom na di bagat sadari om samon sada sidukuna masuk amat bertua di bata makorasi mandoh Tuhan dapat mana ni lomu jupang nalit na dinalahat gabi jala mamora kamu na tinggal di hutan sosok ni mah na tinggal di tanah parterahan margi desa ni mah diulat dan di bagatan sadari om di panggoh ini nauli di panggoh ini adegan pasahaton naima raja di boru mamet tutiki tosiko mau kami gabe di dok na tua di panamen di perboratan inganan di Burimuna di Banggabean di perhoratan nah saat di bagatan sadarion toktong mai di dakot di Muna nah 10 itu 7 mani 10 lalu ada nade kan ada nauli pos marohamuna pas pasonnya mata tua di batari hot apa Muna hot matongan di jauh ada koras mamun enak kenami koras mahami kuda-kuda Muna buatin mada raja buru gabe jala horas raja di boru raja ni ale-ale raja ni poriban raja ni dengan cahuta dor raja na lihat na lolo tarlu bomi masa kamu hula-hula nami di bagasan sadarion asa dohono masuk ondapan ni tua asa puma etong dia puan nami doat dia bara nami jujung di sima jujung nami hata panggabean hata parahorasan na pinasat punai papeon nami matong hot maratongan di jalan asa tutumen na duhur tio-tio na lote panggabean parahorasan na pinasat niya musaluna kanalian na lolo sayo na muba si Dokka yang gomose kau 10 pitu cuma di 10 lalu panggabean parahorasan na pinasat punai apon nami metong hot maratongan di jalan saat di solo saat matu botean nunggu saat di pasar tamu na hata si gabe-gabe hata si mora-mora tuhami bonanya suton saat bawa puhami ning gabe dalam mora tugo jangan mamurta tulen non telopan yang mata martua di bata harus mamura pa kata na uliatan dengan harus mana kami nama jalo hata pasu-pasu boti mana dari nami mono gudang nami gudang didang amang dah Idok na tua-tua cajur mula toppa mula di rumah mula di gorkar mula di hutan parteran itu manot terlalu kami ton gula-gula badi kami gudang mula-mula payuton nang do godok sopa-sopa asa mar mula na tiga pinitan di ulah bagatan sadarion asa matata baringin uran na jabi-jabi asa horas to dini anak kunado to dibagin tupau tu pun tamat tua mura jabi lawas payuton daong ma tu godang silya to ni asa lihat gabi lihat mamore anak kunado calu unda dirok na tua-tua dan gado tanong lihat hatu buan di pining horas baik dihami godang mengalir sikohi gabe dohot horas bagi utusia mang pagutin nami pasal daong ma tu godang sitiu asa tani asa tiu song babani bor di karsong berang di jala martangkan song bur manar sasong mare-mare baritan ya gabiun baritan hamorau taban nang dinaron ni anak kunanyo si pasu-pasunya mat-metu di bata siano satu jangan nyari asa horas maya anak kunanyo horas marelah tanguluran baik daong ma godang tidak Aldo Torino, no falta Torino. La Rota. Vamos a por el Torino. Ya, por la sola carrera.
Oído. Ora. Itu, Allah. Dibaca tadi itu. Selamat coba teman-teman orang. Gabi Mang Guru. Mau lihat ba di debata? Dinaw sa tamuna tu jolo rumanami. Di pa sa tamudo di son songon si dua muna. Dalammu laho paluluh na kaulut tadi bala sa kadarion lao pasangapok kami hula-hula muna. Jadi mauliate ma di pasar rohanami tu amu saluhuna. Dinaw pinasaat muna di son songon si dua muna. Tuhami bonani asuhuton. Asimat toro hanya mata na martua di bata. Ima di goparan no punami o pujusman. Nunga hujalo kami di son. Saya tudan nauli tudan na dengga tempat kon nami situloban ya mata na martua di bata. Sosoni nak sang goparan no punami o puro bison. Nunga di basa tamu di son. Songo si dua muna. Laha mangulaw na nauli na dengga di hita tudan na situloban ya mata na martua di bata.
Zuak songoni nang sanggo parano punami tiomina. Lampit tapita nami tok tamata na martua de bata. Kita bai maka pasu-pasu di hamuna goparan ni na puru nami. Pinati ko kudru mana tuan tapian. Mana tu dia betok kam mengalak katusi mana pota para saulian. Horus mana pasal horus mahami nama jaro babuti mana abang guru. Kamu hari yang kaya aku. Molo tu nama kulta bisa gada lagi nuri. Asarong tidak ada munakat dulu nyari tu akau udah nemuri. Oh, Sidik siapa main aku lang pangarahuk na. So monite na tupahan mai ku pagpahami akay anak komuna. Batu kurang nga mapinato na lang. Ano ka raja nami. Tadi ko diadani raja nami sigabi-gabi di sihorat torat. Ba sadok. Ba ima. Sudah sama nanti diri merohamu na ina siya kami akay anak komu. Mo labok pusuma mo akay raja nami. So nang akan aturan nami. Di pangalianan nami di lau pasar tabi tu hamuna. Utima. Ala nang manotor mahali so kula-kula na, do kula-kula nami. Bayadan ang malisi godang mula-mula. Padong tugodak sopak. Padong muse tugodak si toro koparan. Dalam padong muse tugodak si gabitaon. Padong muse tugodak si liadoni. Laos paudutong tugodak si tiwasatani. Bayadan ang malisi no mulinay. Ora!
Ala dapat menghidup. Kita bersaudara dan Yesus, kita bersaudara dalam Yesus, kita bersaudara selamanya dalam Yesus, Oi. kita bersaudara. Mengakhirlah dengan doa Yesus Tuhan, orang lain kau hakiri, jangan Yesus Tuhan, dengar doaku. Oi. Janganlah Tuhan lalui, berilah berkat-Mu. Di hadapan tentara, aku menyembah, sujud dalam pengharap, Sama itu, jangan benar itu. ngomonglah, Yesus Tuhan, dengar doaku. Kani naboru nami. Oh, Itu udah saat tidak. tamu tupogu ni alaman nami dibaga kasakahi pason don las neroha. Dison nunga dibuat kamu songo sidua muna. Dia malalanga, dia maunonga, dia mahatana, dia manindona. Imas yang gopar dia punami oppu Jonathan. Hatau kamu mana uliringani raja di baru. Baru nami oppu seri. Siya dapat doa mamin ng raja namin. Siapa jaita sa tornagora? Dot boru na tua-tua. Kopani guru sita tornagora. Anggoy Atau langsung kamu aja mana di uliring gani raja di boru? Maulia de kami di son natul horong na kinagyoram mo raja nami. Tum nagurang na raja nami do hono nami do si pernitodi alaya la songonibe na buy tarpatu kahami manupak tu na uli manupak tu na ring may raja nami songon hadan na tutoy mo do hono nami asa bago na makato matutu di agad at diribian tersongoni pe na buy tarpatu pahami anak komunaon bahoras mahamur raja nami na majalo horas mahami na mga lihat tersongoni ba raja nami raja nami disondo kami manggoy ko do jojo muna kami ako muna siya buru na tua siyan koparan ni guru sinita siya tornagona rabdo hot boru tubu boru siyan opuserin rabdo hot opu siyahan nakin boru opu siuli raja nami di si bonon nami di panupahinon nami di ulog taon malabog puso mahamu raja nami majalo imanatar pa sa kami manupak tunauli may raja nami asa jupang masawar hatan na tutoy doon nami di bagasan pinita ni ulog ta di bagasan tikyo asa ringan at tong batuhula bangkor ka ni solo asa tugabi hawi marhula-hula tugabi na tumorana hawi marboro pinita lulota raja nami ima di na kapati po tabati o puta o po
raja nako matututua, nako mahasangapon, dihamuna yan hula-hula nami, songni nang dihami anak ko muna. Asa jupang masongon hatan niya tuwa-tuwa ironon nami, alatakas na huwer kami, hamuna hula-hula nami, pasarahan na di mana masuk iton. Di paso-paso, di ba tama tong songon hatan niya tuwa-tuwa, asa di dulo atong perbubuhay, dito ruang mapertanggalan. Dihamuna hula-hula nami, di paso-paso, di ba tama, jupang na niluan, dapat na niyanahan, mamora natin kalihuta, gabi nang nalita na pasarahan. Di naman ito kami raja namin doon, hindi ko lang sa tingkon. Kami petutu Panginoon namin, tonton namin, sa rumah rotor hidar raja namin. Amang permusin namin. Nung naman si tari parang kami doon, kulawala namin, di akapang gabi ang perorasani. Asa manortor kami rapi kulawala namin. Iyang go, godang namin, pitu godang namin, alay sa lupa tortor namin. Kadamang mo dyan sige godang mula-mula, ay marmula na tutulaw gabi, marmula lang mamora. Tapos pa doon mamang ito godang sumpay, asa po, sa pahami sa ala raja, lumawi ang mata matua ni bata. Asa marmula gabi, di hami na marmula buruto gijangan ni Arion. Tapos pa doon namang matugod ng sitorong goparani, ang iya pinitan ulog sa walang tong matoro marimo pang goparon, di hula-hula nami, nang di hami anak ko na. Tapos pa doon namang matugod ng si gabi tao ni, asa tong gabi na ni ula ni balian, sinor na pinaan di huta, asa doong patupaon ni akka hula-hula nami, akka ulaw na balga tugijangan ni Ari. Tapos pa doon namang mamang tugod ng silya to ni, asa liat gabi, liat mamora, di hami na marhula-buru, wala niyo tugijangan ni Ari. Pa doon namang musema, tugod ng si bane-bane, ang iya bane, rohani amat kabartua di bata, pasahaton, Panginoon nila, liat na luluto, una niya susutunon, so ni nang tuhida sa luna. Tapos pa doon namang matugod ng si Tio Hasalan ni, asa Tio Marita gabi, Tio Marita mamora, pinita ni Lota, di wala niya susuton, so ni ang Tio sa luna, ba mamang tuhod ng hata ni, ba manomulo ni, bandawang si Laguna Goklas ni Roja bandawang. Masih nunggu, tiro hantu, mau dia
raja ni boru nami. Tidak satu pogu di halaman nami. Di soti pasal tamudo songo si dua butuh kami. Gabe, Ina gabe. sanggo para do punami pemanangar, opo Aris, opo Joel, do boru tua-tua, do sudina sa boru nami na tercatat sebuah kami sana persada. Dan nama mengurangi sangat munah kami akar dari baru. Gabe, Jadi gabe. panukum bahami di hamur raja di boru nami. Dia malah langa, dia mau nonga, dia matana, dia main donga takas mamar babuah. Musigo. Oh, musik dan Oh. musik. Asa takas beda mang disi. Godang mula-mula. Petoda mematu godak siliatoni. Asa dia pengen dong ni masa dia na ulah baru sila pengendari. Takas dang ma pasal tu sitio asa tadi. Beda mang nambulin. jojo muna nung arohami hahanggi muna di nala pasat si dua nami tuhi tuhamuna salhuna iba dinai panakok kamuna sari-saringi na dua-dua iba puta di matu tapat na tibo asanggia to tu tibo na barita agabeo barita hamoraon di hamuna na sudo soksoni nang di taus salhuna kalau tu pesada umat kami di si raja di suhun nami ima siang kopara na puta tuat ciubuli asanggia tu sada na agabeo kamoraon di kita tujuan nyarion si tolopan nyamatkan na martua di bata asa si tinti manda si opa hodong lai si rumah otik sosadia na buong pasat kami somot si balas roa muna somot pangurupin namin sa kami kopara putay sa itu godang nga mapinasuna oras pa muna na suhun namin naman kalo oras pa na kami hahaki una somot ko na tua nak sudah pulungin na nak so jadi badia nak sudah nak sumayo so jadia otik sosadia pasat kami tugawin na tumorana mahamun naman kalo di mana arani mahamuna arani manontor mahami rapat doho Mona ya sudah kami nama hamarangi. Asanggiat dapat harga biok kawarau di kami nama hamarangi. Mangido kami tu amuna masuk nami. Asawadya mangmarisi. Godang mula-mula, godang sopa-sopa, godang siliaton. Satu godang sintiu hasatani. Alania satu tinggal pada muna alam tu kami.
Jadi mau diatema amang boru doto makana boru nami saluhut na goparan ni na boru nami tung macai las rohanami di bagas tikion ala riado hamuro saluhut na lamada botok kami jala di bagas kahipaso do siro hamu mata botok kami hula-hula muna sosoni nak kami hula-hula muna imas yang goparan ni boru nami bariping tapu bolon silain boru topul boru tapu bolon dot boru si doa cabol tok sido pul do boru sabara silalahi tok songoni nang bere ibebere nami tarlumobi ba di goparan punami imana kanian syatilaen raja rau matselas rohanami nunglas rohanami raja ni boru dia malalanga dia manundona dia mahatana dia mandona takas mau berboboa raja ni boru. Jadi mau lihat kamu haro nami imas songo padok monaki siap boru ni putih tuat si hubil pada umum baru muna songo ni pinwaing nabui kupasa tami pangaruh biong nami tu hamuna raja nami las maru hamuna sitik-tik masih opah hudung les ni rumah songo ni pinabui kupasa tami tu godang ngama makor pasu-pasuna horas mahamuna hula-hula nami horas mahami anak komuna botima martani atau mata nama ratu ada bata ditambahi maka pasu-pasu amu tugi jangan nari asalam tabakas lah siroha dihitakan nama hula nama baru asabako nama hato menading gambar dia gatan nomor meang horas jala kami mahami hula-hula muna mga majalo sok-sok ni mahamu raja di baru nami nama ngalehan jenuepe amang baru takas di bawah murah marhamarang gido kami asawat tamu mora dohami poparan ni burumuna raja Parsonaha ima poparan ni Raja Raum nadong di desa Lubak Pinasa dohot Lubak Pinasa Saroha Sibagabu liat todung pada umumnya poparan ni Raja Parsonaha siagia dohot na pajori sudi mahabi Raja Nami poparan ni Borumu poparan ni Parsonaha nama kalacon martaniak to mata di bata pinikta ni udah di bahasa darion dinaong di batip bohamu tabak ni datu-tuai mar lagalay simin mar batu nabir mar halang batu Raja Nami otik sosadia silua na hubok kami asiro hanya mata di bata titim malatinopa hodong bayang golas di rumah otik sosadia berada di mana nabuyu pasat kami songos silua nami pangurupion nami manang tupak nami si ada ulot tadi bahasa tikion tuguna nga pinasuna mau lihat tema di tuhata mau lihat tema di hita saluhuna numobi di hamuna hula-hula nami di haroro nami Raja Nami rodo kami tuk sosadia pinahubok kami badeng gamba patsauli hok kamui nahupa saat kami tu hamuna jadi mau hame Raja Nami siang goparan ni buru muna dang namang gabi hamuna hame Raja Nami pos doroha di tuhatai tuhataro na tok pasato pasu na tuhita lungowi ma di namar hula buru jadi luluk buru na pinasangapan takas do di paboto kamuna to hami saluhuna kaburu muna ipa naung di patibu hamuna simin ni daupu tu tabak napir tu batu napir tu tabak natibu nang hami tok siang na komuna sada pangiduan do hita Raja Nami pangidon akka pasu-pasu itu amat tapardingan basai asa di pasahati lumobi takas do binoto di hamuna hula-hula nami sooni lang di hami kaburu muna se adongko akan humurang gopi anggia ma digohi tu hatai berhiti pasu-pasu na itu hamuna songoni ma tu hame nang yang kumuna suhat cibahu tu hula ma dengan manggorga sulu asa horas mahame marhula-hula tu horas na mahamunang marboru songoni pe atas na boyu pasahat kami siap kami boru muna sehingga ma majakon bada dohtor dini hamuna hasu tu sone ham boru muna asang dia takas purba tu makas madoa kala akola tu takas matokam maduma tu masak nama mora songoni manak kami boru muna asang horas mahamuna hula-hula nami horas mahami boru muna boti bada amat pergual pargoti asar manotor hami dohot Raja ni hula-hula namion siala naung debati bonasida na tua-tuai rajai tu tambak natibo tu batu nabir anggiat saya atok pita-pita ni ulah onom pirpoki baul-baul panalongan
Pito din kami na magluburu ludu-ludu ng dalan ni pangumungan. Asirohan niya matabato de bata. Torok maribur ko na pangihami na namar hulaburu pagparay na tuway na ukubat ibu kami tapat nga dari nauli di bunata kaso. Amak pa din kami. Asa marmula tong gabi. Marmula horas. Marmula ng maskirohan. Di kami na marhulaburu. Bay damang durisi. Godang mula-mulay. Laos pa doon ramang. Tugudak sabay. Asa usok bahami amat taraja na liat na lulu. Tarlumaw amat tabato di bata. Ang giatong takas di basa paso-pasunay. Di kami na marhulaburu. Pada mo namang isi. Tugod ng isi gabi tawari. Gabi at patawanan namin di balian. Sinur papahanap di uta. Asang gento akatik na mayut lam takas lasrohan namin mangulaw na kalanobal garobe si paso-paso nga matabato di bata. Padu mamang desi tugod ng kasi toro paparani. Asirohan nga matabato di bata. Di kami na wala baru toro paparan namin dongan namin metong sangat tuna sa batuan. Padu mamang desi tugod ng isi lihat ni. Asa lihat gawi lihat mamora kami na wala baru nakita sa luhuk na. Laos pasaha mamang tugod ng sitio hasadari. Berdawang mana uli naring galing. Sino ang pangalan ng mga paliban na tua-tua? Paliban na poso. Doon ang kaporo ni paliban. Doon ang sa ulaon. Doon ang sa huta. Poro doon ang sa ulaon. Doon ang sa ulaon niya maendak sila. Serikat siya ng totu. Doon ale-ale. Para undangan. Doon timbre lawan windman. Doon timbre lawan pontak si Dolus. Sino ang pangalan ba? Ora! Ora! Bersiapa cabang son, cabang mundo. Halo. Ora! Halo, mangaranihinang manabuas daw kino. Halo. Ano to kinay nga dabluan ng mas pangat na ita. Ramando Pahitan, Toluhan Horas. Horas, Horas, Horas.
ate mani di mata boleh ate nang dihita. Dihamu sugut nami. Hebat itu. Di gokko dojo mungaroro kami sosial tim women. Ima Isnu Darwin dot Hulman Sitorus. Nasida berpesan nakani ikut tinador nasida korosa dari on. Alay-alay ka situasi raja nami doaswan nak kawin nak sorry pada mengalengkapi atas surat-surat na perlu. Ima tu pencalonan bupati Kabupaten Tuba Samosir di dalam pendaftaran non sibuk nasida, ilon nasida saat matabin nasida Tuhan musalhuna. Jadi wakilon matuhami. Jadi somon na batuduhon na dohon dohami. Laho marlasiro martangi atau mantana martua dewata. Anggiat ditampai pasu-pasu Tuhan munasonang buah-buah munak kisah berani asubuton na pati bohon. Sari-saringin na tuai ima tu tapak na tibo. Marah halagulu batu, marah lagi-lagi tikar. Marah lagi-lagi simin. Panginoon namin ito tamata na martua dewata. Tutibon na mabalita hagabeon, tutibon na balita hamoraon, dihamubon na niya suhuton. Hebat itu. Isibopon nami, raja ni suhut nami. Tuk sangonipin na buhu pasat kami. Songo sidua nami. Matami ang ato kamu tamata martua dewata ditambah kapas-pasuna di hami. Sok nang di itaw sa luhut na. Sa titik man na si Opa hudong lain si rumah. Otik so sadia na buhu pasat kami songo sidua nami. Satu godang nga mapinasuna. Matami ang ato kamu tamata martua dewata. Direncana nito ini tim women. Na mabuat calon bupati Kabupaten Tuba Samosir asa didolok perbuhan na ito pertanggalan damon na niluluan jumpang na jinalahan sa muna suton kota kami tim women soni masa kami Ala goko si Bemau Jojo si Alusan. Di goko Jojo muna maksud nami nung arisok kami sa tim Poltak Pro manang insinyur Poltak Sitorus Dohot Robinson Tapubolon SH. Takas doh boto kami maksud nami moloha muna na marulaw online margasilayan. Jadi tarong bro perdubuan notong tu amang Tapubolon. Jadi ini sangat macai las situ tu rohan nasida hian. Nang berencana hian do nasida ro. Alay sa ndokon namin nak kinakari kesibukan ni. Batu kapalahan penang kautusan na buya sa atuson ba dabi jala horas menarohan namin. Hebat itu. Di hamuna po na ni hasubuton. Takas do huboto kami huber kami di tikyon. Di sada ni rohamuna. Ima naumboy di patongjok kamu. Ima tabak na tibbo batu napir di dotua muna. Takas matuturo honon namin. Asa si siwa bulu do hamu di parit ni huta. Siula ada do uhum do hamu si bain na horas. Hebat itu. Ang giyak ma balitang pagabi tumadoko si tabuan. Ari muna masaluk na punan na sutok gabi ala takas do ber kami hamu marsi pauloloan. Hebat itu. Asal honon nang musa sokatan si tua-tua. Dia ka nadong dope mungkin nakikubege kami di secara singkat matunggurak kamu akagoparan na alay tanya konon nami dope tujuanon asang giat kamu marpanggal song borbuar manar song mare-mare asang giat kamu saluhuk na boparan ni na dua-dua ino pasang pamuna saluhuk na mo si toro boparan Hebat itu. sak somoninan disude akan orang sikop dia kapar kerejuan mudah-mudahan tujuan nyari asa martada sama nadian masih patudu sama dalan di hamun saluhuna asa didolo na perbubuan di turu pertanggalan dabo na niluluan atong jupang na jinalahan asa pinati ko kujur to pinitapian mana tu dia pe hamun saluhuna bo para na dotoy mga lakka tibok-tibok atong di hamuna akadangan di parsaulian jadi di soal amaksu nami di arohay mga dopi gokodon jojo muna taringot di siluan nami di dono nami songkatan si dua tua asa si titik main nasi gopa hurung les di rumah atau songonipe na boy tarpatu pahami saya mata di batama na mangkohi godang pasu-pasuna Hebat itu. mosrohan nami tujulan narion di horo nami di hamuna-buna di suhuton asa anggiat nen seurdo sa tortorak kita jala sa tahi sa uluak kita tujulan non di boka ta nauli di boka ta dengan pasat tami tu hamuna mangapu mabar majak ko matok dina muna songoni ma kata sak kami tim ni Poltak Ro pasat tami manang tu muna Kumata. Udah tadi sadarion udah nasnerawa. Ima na udi pati buhamuna. Ima simot lototue. Angge makituto na hagabion hamora udi hamuna. Pariban nami. Sondokon na tatudo. Taburun na libang. Sedon ni pematuan. Gawe sana horas dan marpadian na marpadian. Angkat sono dua. Makatua kain nafas tetapat dulu para para. Saat mahita
zona matua na pekausa matua sasa mapara kujenga Tong doang ingot dia tiba-tiba lima honi. Kalau ke dalam mai pasang yo putih di dulu tu kinaga haus oras beco di belian. Napa sangat natoras ikon dapotan persaulian. Gimana boy patu pahami? Tak semua dia pena boy patu balong atau tak saulaun. Manupak tunau lima raja nami ate. Lalu tangiang nami manong buku mangurupi amu bonanya suton. Asa tahu cator toran naik tadi lo tahu soalnya malah kau sudah tiga mana lagi. baiklah